mayambo ahanba magdada Helly Maisnam na taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Hanubi Onbi Leishabi Amasung Sadanba. Wari asibu ibirakpana Echanbi. Wari asi mayam punna taminarasi. Nungthilgi matamdani thajadu imungdagi manawnupa paribu kaura kauraduna thoglai. Pari! Ho pari! Pari haiba sono phono kai lege nangbo? Tamalaktraba aduda mangol aduda makhwang adu metlaga khonjel hauna. Ho pari! Ayakpa khonjel adudadi lekai phawba satlaba dauna. Amang sangda leiramba pari du khangprek khangi. Saurangna na murum murum solamlaga khoidau saugatna laurai. Napa tawrabo? Thi phaibam phawba khangde kari leisabino nangbo? Laurakliba khonjel adu taraduna thaja machin khumduna noklaga. Ihe, onthokpa tanja amda aisu makhi hiklangwida. Ho adudi ne nang loiraga lakpada ne langkhol mapanda hauba champrado ahum mari khakte heglao. Asi hairaga isaiga nganglaga khujingado amuk phenglaga laikre. Ngaihaki matungda parisu mabuk adu pairaga lai. Dari mapala du da famtharaga champradu machegi manakta thamlai. Thajana mamito lauthoklaga. Kaino? Nakhut kamta hamakjo. Pari mamito faina yenglaklaga. Ije bema, angse nungsikhidreda ko. Ho hamakti e, sungame hamakte. Nangdana khanawdu phatlaga siyu. Siwedi pharamani. Kaino khangdeba. Hera Yupa nupa masak phajaba lai hingchabagi macha manbase nushi haidana sum laknabasida othok saugankhre wani. Ho nangidudi ne nushibirano aingonda khoidog hapkale. Karimna bayam male. Hayeng laibak thidana ainaga hana siba thoklaba. Aigidamakta ne biga amta tabirakano. Lairam lenda ne iyam kagadaba male. Haima kaini ge side. Phagi dawani kaidorage. Nungthil talaksida mit singnaba champra se chasi. Chalo, imungdagi chini ne, thum ne, morok ne, aduga ne, bukham macha amaga buthoro. Pari phamlambadagi fuklauna haugatlaga. Chabasisu aingonda thaudadadi yadrabani ne. Asi hairamlaga imung changkhirami. Thaja tawrisi ngo haibagi matagum mangakadu illaga laihaw. Astumna machil manaw adu champradu metlaga kanna chaminari ngai talak aduda mapabung kunjosu halakladuna. Nachin nanawdi onthokna hauna chareda. Parina Baba, aina khut hamdana metpa champra se. Ichedi hawe na kana lakhali. Babung su mahau tangiro. Iru su isangamdadana numit nini mukti shure luzadaba. Wado tabada thaja ogadabagi mawongda tawrei aduka machindu thiraga sauna. Hai chakhutaba. Chari thaingai sida atuka mathung huktrido hatorana. Pari mayadu khigatlaga. Adudi nasana hangoi chawgale khangadi aingonda karigi methalino. Aidi asing bodo haibani kain. Thaja mamit adu suktokuna yengdaga. Nuksikhidre he. Pari thau sadana tawge matagum champradu thajagi mamai mapanak na changsinduna huklaga. Ho nangna nuksidrabasu ne kaishu kaide. Nuksibinaba mayam ama leijabado. Masi angangse kaya do sitrino yongne. Ase hairaga anidu yaw unkhanarei adubu tanja aduda hik chingba makhai kappagi khonjal ama tarakpa aduda anidu khatnabadu leplaga mapabungumda yengthorakpani adubu kunjodu ningamdana kalle hainariba nupa magi thamoi adugi mayokta leplaga mapi leptana sinthaba makhai kaplaga leiramba aduda anidu pakhatna chenchilai thajana kunjogi mamai aduda paisilaga baba kaidorage se nachada hayo Pari su pakhatna. Baba, kaigi kapino. Asukoiba matam asida ngasi phawba pi marik ama phawba chenthakiba ukhidre. Warabasu khangba haina chatkiba ngaktane. Adubu karigino ngasina kaplibadi. Se, baba, aikhoida maramda amtadi sengnamta haibiyo. Kanana babungbu lakchawa ngangangakpagino. Kunjo taniklaba khonjelda macha anigi makok aduda nushina nanbiraklaga. Icha thoiba, nakhoi anigi khanbada ipasi wakhal yamna waini he. Asukkuiba matamse, nakhoi ani tabu wakhal nungairabadi haidan. Awaba kaya phumjilaga
ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯞꯂꯒ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯄꯣꯠ-ꯆꯩ ꯑꯇꯥꯡ-ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ?" ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯔꯥꯁꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯒ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯨ ꯑꯇꯥꯡꯕ, ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯨꯆꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯅ?" ꯔꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ, "ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯒꯦ? ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯣꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯥꯗ ꯏꯉꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯍꯧꯗꯤꯠ ꯍꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯛ ꯀꯨꯆꯨꯁꯨ ꯐꯖꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯁꯦꯟꯗꯜ, ꯑꯃꯟꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ, ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯁꯝ ꯈꯨꯍꯥꯠ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧꯕ, ꯈꯪꯉꯕ?" ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯪꯁꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯦ." ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ, "ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 1,000 ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅ ꯐꯩ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯕꯒ ꯗꯥꯎ ꯊꯨꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯏ." ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯔꯥꯁꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯤ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ." ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ. ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯥꯅ ꯔꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯣ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ." ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ."
Nupa adusu Rasigi manatona aduda siklaga. Nangsidi. Aingondo hayu yadro. Nasado naranemo. Lao lao. Asi haiduna lengoladuna anido chatmina kirami. Somda kunjo laptakna anidugi matawadu yengduna lairambani. Yengba ngamdraduna mamit adongang sanggangre. Tarakliba mapi adusu may hauba makai sari. Chakna solai. Nangse. Aigi thawai oirambini ko. Nangi bukjilse. Angakpani. Wari liba loirakpada kunjo hik jingba makai kaplaga. Nakoi anibu pokpiramba namani ko khalubada. Ay ngasidi pendaba phawre. Tumnama matik chadaba mapuroiba amadi. Mapa oiramba aigi irate. Pari amadi thaja mamit pomle. Thingbinaba laitana mapa macha adu kapminarami. Thajana mapidu taithoklaga. Adubu naw aikoi anigidi pabung nang leisidi. Ima watpagi aikoida nungaitaba kaisu leiti. Pabungna aikoigi nakta lengdana lairabada. Nacha oiba aikoina karigi ningda taurugani. Pari su kaplaga. Pabung kapato. Ima budi punsi sina lairiba makai ngakpiba sukmamna. Aikoigidi pabung na hak lairisidi. Aise matik yamna chadaba misakni. Aina maram oiraga thokhanba ngaktani. Namado. Aina maning thonghanba ngamkidre. Aibu yamna waraukhra mali. Ma aibu ubada yamna saukre. Aina su themba ngamdre. Asumna mapa macha kapminaduna lairingai talaga aduda kunjogi matau khambadu lai. Langwo tungolo longwo tauraga changakpani. Adubo ahum adugi mataw aduda mamit adu sangtoklaga. Kaino napana chana khoi ahumna tauramniduna. Nate. Kari lira kumlamlibanoba. Aisu khajikta yaujagedana. Isis mapiga se kaya mana tahalibanu yongni. Ai. Haima. Mamit ka se loi pomisi yongni. Hai. Thorabi macha sa yengningdene he. Kunjo piranglag aduda momon noklaga. Ipai jang haktang nusi chana na leminagi khanbase. Maha hingjaba sina amahikta thugaiba. Pari ngasai makai urudabani adubo haujiktada thembagi fibam adu obada kaplambadagi wanthaba makai nokthoraklaga. Kai fizolno kaka. Umang wamangda unawana khare selaga mapalgi drisa kaisu khangdana panglaida leba miya mali. Lango longo kayo aidi sireda. Khamba nokmi changsilaklaga mabuk paiduna nogliba parigi makoktuda illaga. Hai angawba. Sigi phibam mataw asidanine nakhoigi nadom chana matin taba makai ngauraga aingonda leirani haidana chelaise anidugi mataw aduda mayamadu nokminnai kunjo nokpa adu khamlaga ngaiko kai chatuino nangbo hai loshilo khangsinadaba saranu lao nga pharusi nga chadaba kuiri lairaba masenina leiraga chaba sungamoido aduna kai daino phangnaba khara pharaga chasi kunjona kaino hojik nga matam sanate isa waraga toknanaba thabakni dei taw khamba maya du chiklaga itaw bi nangi se ai sauge tawibo thajana pabwa nga hai chathuru kaka se waraukrani horen a phawba nga pha se haidana yumsida giri taktana leido saru chalhaurubana phari kunjona fet tawraga Ha, sono juba marup tinarubadagi dasa haibadunine aigise. Chaloi chatomba. Napagine nga phaba chatpada sizinanaba pochai singado khara puthoro. Parisu hoi haiduna imung chensinkre. Mathangi numittani. Thajadu sanarega punna jingda hairit kanna hekli. Thajana karigumba ama khangning ningsingladuna tawramliba thabak adu fatlauna leplaga. Sanare sungakna. Kaino ibema khangbu khangi ko kaudo. Thaja wakal khanbagum makhut aduna makhajai aduda thillaga. Mitrang pakhang haise nang khangbra. Mina hainabada mahakto masaksu phajai wangsu chawi aduga mitrangsu yam hai. Ado aidi amuktasu ukhidri. Aduga madi taibang mirakta leirabasu kana amatada uhandana
ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ, ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯕꯕꯨꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯈꯛ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ. ꯊꯥꯖ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗꯨꯕꯣ? ꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ. ꯃꯥꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯛꯇꯅꯅꯕꯅꯦ ꯇꯒꯠ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯦꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯚꯨꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯇꯣꯟꯇꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ, ꯁꯛꯇꯝ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯛꯎꯗꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯅꯥꯛꯌꯦꯠꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯛ ꯎꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯁ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯞꯄꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ. ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯄꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ. ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣ, ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯀꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯤꯡꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯂꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅꯦ ꯃꯤꯆꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯦ. ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯊꯥꯖꯅꯦꯅ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯀꯤꯒꯟ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯇꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯪꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯀꯠꯆꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯝꯊꯣꯛꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ. ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤꯗ. ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯃꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯞꯄꯤꯀꯣ, ꯀꯨꯏꯅꯔꯁꯤꯗꯅ.
ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯖ ꯇꯞꯆꯩꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯖꯩꯀꯣ, ꯈꯪꯅꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯤꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯗꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯗꯉꯩꯗꯤ? ꯊꯥꯖ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯒꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯌꯨꯝꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯌꯧꯒꯗꯕ? ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯑꯃꯝꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ, ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯏꯪꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯛ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯜꯂꯝꯂꯒ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 3-4 ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯔꯒ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯦꯗ ꯈꯥꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ, ꯑꯁ, ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯉꯣꯏꯍꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯛꯈꯤꯕ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯕ, ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ tꯧꯖꯩ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯛꯁꯤꯅ ꯍꯠꯂꯒ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯣꯅꯣꯆꯨꯕꯤ, ꯆꯐꯨ ꯃꯍꯤ ꯄꯥꯊꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯨꯊꯣꯡꯅꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣꯕ, ꯏꯈꯠ ꯈꯠꯆꯤꯟꯅꯔꯗꯅ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯔꯒ, ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯦ ꯍꯩꯅꯨ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯆꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯌꯧꯌꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯩ, ꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗ? ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ꯫ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯅ, ꯍꯩ, ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯕꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯅ, ꯑꯁ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯅꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯛꯅꯤꯅꯅꯦ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯦ,
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯦꯟꯕꯨ ꯀꯦꯖꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯑꯣꯊꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯅꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯧꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ, ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯌꯦꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦꯍꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅ ꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ, ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯏ, ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯈꯤ, ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕ? ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯂꯞ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯕ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯕ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯂꯥꯟꯅꯁꯨ ꯎꯒꯅꯨ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯅꯦ꯫ ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯉꯛꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ? ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧꯅꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, ꯁꯤꯔꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯀꯣ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯀꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯅꯄꯥꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ
ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯃꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯈꯨꯔꯨꯛ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯪꯂꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯑꯣꯏ ꯊꯧꯔꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯊꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯄꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯍꯟ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯆꯍꯤ 40 ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯃꯨꯂꯩꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯦꯁꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯂꯩꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯔꯥꯁꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯁꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯤꯗꯠ ꯄꯥꯗꯠꯄ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯂꯩꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯂꯩꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯂꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯣꯞꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯅꯣꯛꯂꯒ
ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯔꯥ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯅꯨꯔꯕ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯖ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯏꯊꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯊꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯀꯠꯆꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ 50 ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯆꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏ ꯁꯦꯜꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯕꯨꯛꯆꯤꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯦꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯪꯂꯞꯇꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ
ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ 이해 그야 ngầm 해 이봐 하이펫 yengi punna 자시 하이라가 파리나 아스 이제 나타도 떠오르노 사다올로 그더러게 다점 막콜 닉니 바보 아이 사양 ngầm 아시가 하이라가 와 마카 타바 ngầm 막콜디 톡다 힉힉 징두나 갑자라미 군조소 소르상나 혼독라가 하 파레 나콘도수 시보이 그이보이 떠오리니 핵 ngầm 간다네 이빠다 하이로고 아시 하이람나가 파리 마코이 아니 인상 통나나바 하이두나 자콤놈다 짱크레 누미 뚜마 타자 아힝 뚜մ다바 마카이 와칼 칸바야바 칼라바 마뚱다 마유마도 타독두나 잣라게 하이두나 짭용나 lep크레 미오이바 하이브시 땀바 ngamba natabana magi awabada kananasu saruk yarakadaba natte aduna mana tariba dasa asida laikai na midyeng changlaktuna nukna birakani awa maisa langani maram asina mapabungda jaitheng phanghaningdre nongan phum torokpa matam aduda thajadu makokta fi ama kupsilaga mapuna hana sizinaramba chaisu du pairaga magi ka adudagi thorakle mapabungi ka aduda tapna makhol thokanda changsilaga aroiba oina amuktang yengzai isisina tumliba mapabung amadi mopanupagi saktamadu amuk hanna uba phanglaroi matagum mapi adu lepa laitana sintharakle kuina laithabadi yaroi daubana ka adudagi thoraklaga chakhumlomda changai magini haiduna khakpiramba cha insang sing adu ningthina la amada yomduna thaja chaisu du suraga mi itak takpa chinglom adomda sumlaklami khara sumgan thorakpana numit adu mapung phana ngan thorakadawri khul adudagi yamna lamna thorakle haiba khanglabada thajadu warakladuna sor thabet holai akoibaduda haifet yenglaga pothapam thirai mafam adu unwai mukchi uchek oyagi nungsiraba khonjel kaya amasu tai laite manaba laimai oidragasu asangba unawana napi singbi kaya ama hawi aduki matik phajai irap laptana turel amasu cheli madudagi khara laithoraklaga yenglakpada yamna phajaba u pambi amagasu hauduna leibadu ubada momon khajik tawraga tapna changsinduna laimai aduda tapna famtharai mayumdagi purakhiba chayom adu hangtoraklaga makhut aduna tumbada yauriba ising aduna khara hamtoklaga chakhom ama hukpa hawi adubu anirak suna chakhom adu hukpa ngamkhidre mapidu chang mathak aduda nong haithabagumna haitharakle thaja hik chinglaga babu nanau ngasidagi nakhoi aniga pun harauna nokminajabadu phanglaroiko masigi khalubada ai imabu ikut asina pena haningba phawe asuk thamoi phattaba pan mahak aduga leminari ngaida phabungnu puramgadaba awabadu khalubada ai haningba phawe laira jarabasu nusinana himina jarambane adubu nakhoi marakta aidi kuina lemina waiba tamlamdra male ase haiduna lemhoriba chak saruk adu maru ama phawa lemhandana charaba matungda maihaksu tumthoklura male adubu mana mikap thorakpa matamdadi atiya pumba nong chugadabagi lechil amubana pungkoi koisinduna leiramle akoiba adusu nungsit kana sille thajanok fe tawna hagolaklaga turel leiriba adomda changsilaklaga akoibedu yengjarai asuk phajaba taibangi miting pham oiriba prithvi ase ngasidi thadoktuna chatkani khalubada pamubadi phaurai adubu mase aigi punsida tamlamlabani madu natana kari upai le ase haiduna mamit adu tapna uisinkhre irai kallaba turel adomda makhong nama adu thangjinge hotnaringai khanghaudana ahauba sahum amaga loinana khonjel ama tarakpa aduda thaja ipa pakhatna yengthorakpani adubu oiramliba saktam aduda ingangakna mangla taibangla khangdaba makhai yengduna laikhre
ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯈꯜꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ 4 ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ, ꯃꯃꯤꯠ, ꯃꯆꯤꯟ, ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ "ꯑꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦꯗ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ, "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯨꯡꯉꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯛ ꯇꯛ ꯊꯥꯔꯒ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ, "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯈꯪꯉꯅꯤꯒꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅꯕꯣ? ꯑꯊꯥꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯜꯂꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥ?" ꯊꯥꯖ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ? ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ, ꯅꯁꯛꯅ ꯅꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ?" ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯈꯤꯒꯠꯂꯒ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯏꯍꯟ ꯍꯅꯨꯈꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯏꯗꯣ, ꯏꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯍꯩꯃ, ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯔꯨ, ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ?" ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯔꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯍꯩ ꯉꯧꯊꯤ ꯊꯤꯕ!" ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯛꯂꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯐꯩꯖꯩ ꯆꯤꯡꯉꯦ, ꯅꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯎꯔꯒ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯆꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ, "ꯑꯦ ꯏꯕꯣ, ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯤꯅ ꯄꯪꯂꯩꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ. ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯤꯔꯣꯠꯀꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯇꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯕꯣꯛ ꯋꯥꯒꯅꯤ." ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, "ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯖꯒꯦ, ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ, ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ." ꯊꯥꯖ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕꯅꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯏꯊꯨ ꯊꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯆꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ,
ꯐꯝꯅꯤꯡꯉꯕꯣ? ꯌꯥꯅꯤ. ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯐꯝꯊꯧ. ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯠꯅ ꯂꯩꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯊꯧꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒ ꯁꯦꯡꯕ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯊꯥꯖ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯒꯦ. ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯒ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦ ꯃꯍꯥꯆꯟꯗꯥꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯈꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ. ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ. ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ? ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ. ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯑꯦꯗ. ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ 22 ꯈꯛꯇ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥ ꯈꯔ ꯂꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛ, ꯆꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯊꯥꯖ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯊꯛꯂꯒ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕ? ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯕꯣꯛ. ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯥꯖ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤನ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯛꯄꯤꯔꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯊꯤ ꯆꯤꯠꯇꯅ ꯁꯤꯔꯨꯍꯦ. ꯊꯥꯖ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯗ, ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯍꯀꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯜꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯪꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯕꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯨ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ. ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯖꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯣꯠꯄꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯅ ಮಿಕುꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯌꯣ, ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯗꯣ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯅꯥꯞ ꯆꯥꯗꯕ. ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯄꯥꯈꯪꯂ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯨꯟꯁꯤꯡꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯗꯤꯅꯦ
Mana koiruba nupido thamoi kaihongni adugi amata koyu haiba yade. Pakhang oiraga yumsibu asuk yamna motna thamba mahakto masak amta yengi handa halaki san. Ado ai phattaba sentuklubagi isase hakachari noigi irujafamga leitro iru amta luthoke. Boichasu hoi haiduna irujafamdu taklamnaga chakhum changduna kai no thongbo haukhre. Thaja thorakpadu ubada boichana changsilaklaga ka amagi thong hangtoklaga. Abo sigi ka se aboki oiro aduga tu asida thamliba visual se asiwaina selo madu hakacharamani. Thaja no fe tawraga aisu hongningbani tanjari. Ado nupidi kanamta leibasu ude kadaidagi nupigi visual na sibo. Boichana fe tawraga aigine abo nangdi nupigi visual asidi kaidawriba. Boicha makok hotlaga aise mirak tinbada masak se takpa yadaba haitare aduna nupi saraga he insang leiba thokpa adugini. Thaja noklaga kaino haisibo as jani nang ngasai aingonda hairiba mayamse kanade abo sasalushilo tatondo halaklabadi chaklamina tawrani mabuk yam chawbaneba isausu yam langbani aduna malaktringaida chana thaknaba sing ase sinba langba lusinduini. Asi hairaga boichadu thokre thajasu anauba mapi adu hongtoklaga masam adu haifet beni lonsilaga boichagi manakta changai. Nangna adum thongbo chaksibo thongi ado aina sido khainara kanda khaktang tatona tangai fadabagi thongi matandi phajana tanbani madu. Thaja no fe tawraga pakhangse chak thongba yamna tanai haibani adunani nangna angangni khara khangba taredana. As aidi pakhang natro haise aishu nupani hayengwai chawrakanda pakhang pharaktoini matang matam haiba masule ado madi khara hinmale aba tanbadu. Asumna anido wari sanaduna chak thongminaringai khanghaudana yumgi thong adu fatlauna hanglaga miyoi ama changdai. Boichana khunim kanglaga yengthorakpada mana chingnariba misak adu oirambaduda muchin paithoklaga tachawla yabo. Thajasu mamai leiduna yengthorakpani adubu laisemba oiduna leirambaduda ipa pakhatna makhuta pairamba thang soridu laimai aduda fathadai. Laisembasu masak khangdaba Hanubi ama magi pangchangda changba yadaba yum manung aduda leirambaduda ngaktuna yenglai. Laibakna thirisu thang sori aduna yungna oina taraktuna Thajagi makhong khongbiduda yungduna takre. Thaja khonjel hauna lauraga laimaida famtharai. Mataw aduda laisemba pakhatna chensilaklaga thang adu tapna satoi. Thaja chaina kholaduna khangba ngamdraduna laisembagi mapamum aduda chetna paisanjai. Boichadi mataw adu tumina yengle laisembana Thajabu karisu khanda pamkhatpiraduna sofa adugi mathakta tapna famhalli. Boichadi mamitkadu langthoklaga yengli poni. Thajadi laisembabu masak khangbana masadu ikaibaga nungsibaga yansinakre. Adubu mahak masa mathanta khanjabagi wani magi mapal thongdadi Hanubigi saktam oibana laisembanadi mabu khanglamlaroi amuksu khalladuna pakhatpa adu phathajai. Boicha ising asembado khara puro. Boicha su khudak aduda ising khara puraklaga taton se laisembana isingdu Thajagi khongbi adu chamthokpirami. Sakhangdaba mahakbu adukluna khanjaba mataw aduda Thaja momondoklaga laisembabu mitpham hongda yenglaga mathamoida sonjarai. Namittuda thengnakhibaduna aroiba oigadra. Anirak suna thengnarabadi aibu kanbirambagi damakta thagatba phongdokjagi khankhibani. Adubu isor mahakna thaujanbi nanga amuksu thengnahalli. Nang oireko miyamna mitrang haiba pakhang laisemba aduga yum asigina taton aisu nangbu taton haina kaugeko mingause nangonda kaubada yamna pakchai. Nangdi nasak phajaba khaktasu natte minungsisu yamna chaw. Adubu aigi mapal thonggi saktam asina mafam asida ai kanano haibadumadi takpa ngamlaroi khallubada ai thamoise ningai tawgano haiba yade. Mikup asida nangbu pena thagatningi adubu ai pangaldi thokjai. Asumna khanduna leiringai laisembana nupi macha wahai aduda boicha mamit adu khanglaw law thoklaga ngakna kainu taton Hanubi sida nangna nupi macha kaina kauriduba nangi mahai mitrangdubu
ꯃꯤꯠ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯥꯖꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯃꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ? ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯁꯣꯏꯕꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯊꯥꯖꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ, ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯥꯖ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ꯫ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯈꯨꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯒꯥꯏꯅ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯆꯣꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯩꯗ ꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯣ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯄꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ 22 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯀꯣ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯀꯩꯒꯤ? ꯎꯏꯗ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯆꯦꯡꯈꯩꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯛꯂꯦ, ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯊꯥꯖ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯅꯈꯣꯡꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯛꯍꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯤꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕ? ꯀꯩꯕꯣ? ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯏꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯠꯂꯤꯗꯤ? ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯪꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯩ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅꯒ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏꯗ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒ
ꯑꯦ ngasai nupa amasu wa ngangkibadaini madi chak charoidro ngasaidagi thorakpasu ude kaidai thoraktoino ngasai wa ngangliba nupadudine mitrangi yum asini abokna chak yam pijaningagana abokna yumse sinba thungna koiraga phaklangdo aduda inbiruga dawdangai laisemba no fet tawraga tasengbadi masigi yumse aigi thawai tangkhai amana sakhibani aduna aina chabada magisu adum yawrabani e tangkhai amana nangi hakchangda tangkhai amana yumsida laisemba hoi haibagu mangak adunomi thaja mangodadi ingak ngakna thokre wakhal tare haibagu mangak adunomlaga chak chaba haukhre chaba thakpa loiri boicha hakam launa challaga thibongsu taptaba makhai kasalabanina aidi montharaklehi aduna tumba change asi hairam laga changkhre laisembana thawaimi nangsu ngasaidagi waramani pothajar thawaimi kaubra ainane masina samme haidana sum kaukibani boichanadi thawai tangkhai haina kauba aidi maming asengbaraina khaluri akhoi boichase mi maming thon bayamna haibani nangsu yumsing asidi sengtok sengjin tawbada waraman tumthokro hoi adudi aisu changage ko asi hairaga thaja hogatuna magi chaisu adu suraga changkhre laisembasu yumgi maising adu muthatlamlaba matungna magi kada changlaklaga sora muktang sangna hontoklaga phamung aduda mamai adu upsenduna hiptharage mana ahanba yumda changlakpada itha thajadana hanubi malairam badu ngakhibani kananasu pakna changba yadaba mafam oibana irai laina mibu thajaba yadabana kanano karino haina mitrang tawraga yengbada thajani haiba khangkhibani tapna sonthangna na solai nangnadi aina nangbu kanano haiba khanglamloi haiduna khalamgani adubu thaja ai nangbu ngasi sumikup ama phawba kaudana ningsing numittuda nangna ki nupasing adugi matauda leirambada aigi thamoise nangi nanakta chingsinkhibani amuk hanna thengnanaba haiduna ishwar mabu khurumji adubu ngasidi thengnaraba asidadi nangdi amulaigi sa phangduna leirambi laibak thiba thawdok ase nangonda oina thogni aina kanba ngamhodri khalubada ai isase isa ithanta pendaba phause adubu thaja aibu thaja nahaki sapto nahaki nimthijaba inglemjaba saktamada aina soidana amulaidagi munduna nafamda sinakhigani nangna thaja oiramba aduda aina nangbu mingau onana nupi macha haina kaukhibani nangbu aigi ichilasina kamdona mapal thonggi saktam yengaga abok haina kaugani nangse ipang pangjana nungsi asumna sona laisembado waraduna adumak tumthakre mathangi numittani thajana ayuk hanta haugatlaga wairam sit senglaba matungda chalo laglami loiraduna boichabu kaurunaba haiduna kada changlakpa matamdadi ikhang khangna kanano kaidai nupino nangna boicha nokmi aine bo thaja mamit ka du sengtoklaga boicha ro haima nangdi kaidawriba fizol su nupi gi sechili madugi su mathakta nupi manaba su kesili adudadi aidi kadai talakta leiramliba nupi no haina khaluri boichana nupi gi khonjel ga saraga aina ngarang haidudi ai mapal thokpada isagi asingbu saktam utpa yade aduna arotba saktamda mapan thoi haidana ado cha se thaknaro laodana abo ai koiroi ngahaktani ayuk ngata sida mapan thodrabadi tatona chaigani aduna halaga thage tatondi leisu leihaude magi dine mayumse maming khaktagini koi pai pai raga leiba mini lamsa boicha nangsidi boicha do khaw macha amayan silaga ai chalukhige ko abok mai khuibi ase haiduna thongdo hangtoktuna thokre thaje sor sangna hontoklaga thariba sofa do da famtharaklaga leisembana ngarang magi damakta tawbirakhiba mayam ado ningsinglaga momon nokchai aina isase asengba saktam leiramlabadi ikhau pokna nafamda wa kaya amatam jaramgadabani adubu ai pangali thoptre adubu aina asumna tawrambana nanga amuk thengnanaba lambi lapani haiduna khali masisu iswargi nongdamni
Matam khara hauzinkhre somdadi kunjo amadi parina thajabu thiba yaba thirami adubu phangba kauba leikidre karamna su phangani kunjo kaplaga paribu konsilaga pari nachedo yamna waraklaba mapa aibu warauduna mahak chatkhramai imungi kupnom hotnabada masung mamanabigum harauna leijapangam khidrabani ichado yamna waraukre aise khwaidagi matik chadaba mapani pari su kaplaga chiche nangai khoibu warauduna chatlaba nangna chakhrabada aidi kanaga khana haudoino nang halo chiche nang halo asumna mapa machado kapminarami ahingi matamdani chak chaba loiraba matungda boicha sumagi kada changduna tungkhre thajadi mai tiktuna leirami yumda thabak suduna adum leirakpana ma yum manungda ta leiba waraklabani karino thabak amadi suduna leiningbani asumna khalingai tanja asida leisemba changsilaklaga se kaino sibo aigi iteng pangbibagi damakta khudolama pibani thaja harauna lauraga hangtoktuna yengi I machugi furit ama aduga hanga mapalda amubana kotpa phanek amagani thaja mamito langthoraklaga leisembada yenglai leisemba pakhatna kaino pamdrab thaja saurangna hanubi aingondabu pirakliba fizol machu singsibu karino aibu usitaba mali leisemba noklaga is aidi kai kai oraba khalure duga nangbu kanana hanubini haiba wakhalnabu naurabadine isa hanurabasu machudi anoba dum sitpa kaidi kai thaja machin tum thoklaga mathong chadaba pamdi yam pami machu singse aigi pamjabi ngaktani aduda chahi matang sida leisemba nokmi thajagi pokna pungam ngauraba samlang adu napada yepkhatpiraga mapal thongi maithongda hanujarabasu thamoidadi Leishabi inkhalaklibini haiduna mikup khudingi khal adu oirabadi wakhal nungairani dana thaja leisembagi tawrakliba mawong aduda ma pangida ikai mamai adu ikai manduna sumluk thakibana lekhrakta changadawre mataw aduda leisembana su khangnaduna phamlambadagi fukhawgatlaga thajagi makhut adubu sambirai thaja ngakna kaidano leisemba nokmi ahing thingjalaklaba matamda mi chiklaba matamda atiya thakta tarak thokliba thabal mahakpu yengbase pukning yam hubani aidi nungtigi yeng nangsu yengu awaba kaubani thajaso hoi haibagumna leisembagi tung ilai leisemba yungi thong adu manakta changsilaga mamit ushinduna machinda kari no khara solaba matungda makhutagi angauba maikhu ama puthoraklaga thonggi akoibaduda chaisili adumna tawbada thong adu arangba mangalama puthoraklami mikup kharagi matungda leisembana thong adu hangtokli madudagi atai mafamga iman manadaba yamna phajaba leikol oina su tawba akoibada iwang wangdana asangbana pi amadi phajaraba lei kayana paktakna hawi mafam adu yengbada aduki matik pukning huna phajai atiya thakta yengkhalakpadana langlaba tagup kupliba thawan michak singna pak sanangali aduga marau leina nungsina thabal mahak su thogli thajadi maya kaduna laikhrabani ngaihaktang aduda mahak pumnama kauthokduna akoiba aduda koichin chelaga sananingba phaurai leisembana makhut adu sambiraga lao tarang amada thajadu matung inarai mafam aduki mayai chansilakba mikup aduda yamna nanna una itlaga semba fida aduda anido famthaminarai thajana kaino asuk phajaba mafam asibu leibra hausiki matam asida lama hangba amata uba yade kokthoknaraga yum sajinba natraga manghanba ngakta oirabani aduba asiguma mafam ase ai leiramgani haiba thajade leisemba nokfet tawraga mafamse aina thaina angang oiringai matam aigi ima amadi pabunga ingna chikna harauna chen jongduna sanaramba mafam ase hujikti leitre thaja ngakna kaino aigi mitmangda leiriba asidi aduga mafam ase leitre hariba karigino ai wakhal ama ita taje aduga nangi ima babana kadai chakhraba leisemba nungaitana mafam ase aina ngai haki oina mitrang tawraga semba mafam atai kanana su uru nang ai khaktani urise mafam asina aigi pothafamni mafam asidata ai wakhal ingna leiba ngam aigi pothafam aigi aran khupamni
ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯁꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯤꯆꯪ ꯍꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯛꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯜꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯝꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯤꯆꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯈꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯇꯥꯍꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯤꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯝꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯇꯝꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯅ ꯄꯥꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕ
Manai amana kina. Lei masija. Aikhoisu phana kana thijabani. Adubu mahaki mahaina mayak kanman khibana. Aikhoi khongoliba phangdabani. Adubu aikhoi bu thajo. Nongmadi soidana phanglakani. Amulaina sauna. Nongma. Nakhoina nongma hairakliba Nakhoigi nongma se. Mana aigi leifam ase khangduna lakwa matamda makhut maktuna aibu hatkiba numit adudaro magi likhun khangduise. Kayamdi kuire. Chahi kun henjalaklaba asi phawbada haujuk phawba magi likhun amata khangba ngamde. Adubu aikhoigi mayokta leptana laiba kaya ama mana ngakse. Aduga aikhoina sida karisu tawba ngamdana lei. Asi haiduna chana thaknanabadu langkhailaklaga sauna phida aduda famtharaklaga. Ai leiba yadre. Athuba matamda phangnanabu honaro. Natrabadi nakhoi amamamta oina aina nangak samado kaklaga hatukani. Manai sing adusu thawgalon ulamlaga kina. Phagani lei masija. Asi haiduna fimu setpa manai sing adu mari thokre. Amulai sauna khudum suraga mamit khana mafam amada yenglaga. Angang macha betawa nanglasu lona aibu singnaba sai. Kayam kuina aigi tungda mayoknana lepangambage haibado yengba taridana. Thangnaba numittani thaja amadi bocha chakhumna noktuna chakana thonglingai leisembado ipa pakhatna lauraga irujafam adudagi chenthorei. Mataududa anidu ngakna yenglai leisemba khudai ama setlaga masamdagi hauraga khongdon phawba ising tap taba makhai pakhatna chenthораklaga. Nupi macha nang aigi irujafamda thanamba ising adu sintoambra. Sintoame kaidaurage. Wadu tabada bochana makoktu pairaga. Oh, tauredana Hanubi. Leisemba kapli. Mado achamba ising nate. Michang yauraba mahai hapkadauriba. Tongana ai thandana lujagadaba ising. Nang aingonda hana hangamba yadabra. Asi hairaga leisembado ituk thana magi kada changkre. Thaja ingak-ngakna. Magi irujananaba isingdo yamot malle haidan. Anauba masintoaga thanamani. Kaino mase ising amotba natradi rujaba yadabra. Boichana abo nang sidi peli he. Nakhoi Hanubi singsina tawthorakba thabakse jugot wayong amadi icha chadabani. Taton gidi tongana magi michang tawraga semba ising natradi ne rujaba yadaba. Atopa ichamchamba isingna lujaba thoklabadi mahak mapangal yamna sonjinbani. Laihau hauraga ningtham chalaga numit nini humni gi changdi hauga kangkhatpa ngamdabani. Magi khwaidagi sonjaba jaga se ising achamba asini. Thaja nungaitana aidi tasingna khangdaduna tawbani. Phari khangdababu laihau haubabu kayam wabanu. Numit nini khak phamungda kunbabu. Adubu thajadi nungaitabana loire mahak masagi makok adu thugainingba phawrakle. Khara thingjilaklaba phawbada leisemba hawgalmalaktaba aduda thaja kagi thong adu tapna hangtuklaga changlai. Leisembado phajub athabadu supchillaga masa adu thak nikpa makhai leirami. Matau aduda thaja mabukning nungsirakle. Phamungna kalda thariba mora aduda tapna famtharaklaga leisembagi maraibak aduda haifet pairaga. Masase kitangdi sagale. Pumnamak aina thokhanbani. Aigi irali. Aina maram oiraga nangbu awaba pireko. Asi haiduna mamai aduda nuksina nanbi aduga mapi irik amasu leisembagi mamai tamna tasinkre. Leisemba ai nangbu thamoi sengna nushi. Nangi nushibase aigi thamoi sina khambasu yadri. Nangi nanaktada leiningi haiduna ningai tawi. Nongmagi nangbu nushibada angaubi oirakle. Nangi ichamjaba minungsi chawba marau leina nokpa minok aduna ai isase ngauge tawrakle. Asigumba matang asida karigin aina fatabi nupidugi sa Hanubi olhalamliba madu khalubada hayam pilaktre. Mathang mapok haibaduna leirabadi nangsu taibang mirakta tinba yaba oina puklau ko. Aduga nang ay nungsipan thungyong minasi. Adubu handaki mapok asidadi aigi phibam asina maram oiraga nangbu nushirabasu ai lotuna thamkhrage. Wasi hairaga makholdi thokhanda thajadu chakna kapchai. Somda leisembadi thaja changlakle khangbana tumsinaduna leibani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯍꯧꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ, ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯁꯨ, ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ, ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯔꯒ, ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯃꯅ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯆꯍꯤ 23 ꯁꯨꯔꯛꯂꯕ ꯌꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯪ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯃꯁꯨꯒ ꯃꯔꯤꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯧꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯩꯒꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ? ꯑꯁ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯀꯁꯦ ꯆꯥꯛꯏꯗ꯫ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯒꯦꯔꯥ ꯀꯣꯏꯅꯒꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯐꯤ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯑꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯁꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯩ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯉꯛꯅ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯒꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯪꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯕꯣꯏꯆꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ, ꯀꯅꯥꯝ ꯇꯥꯔꯨꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯧꯇꯦꯝ ꯅꯛꯂꯒ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯅꯥ ꯄꯥꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯀꯥꯄꯨꯔ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ꯫ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯕꯣꯏꯆꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯒ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯂꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ 3ꯂꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯏꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯕꯣꯏꯆꯥ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯄꯥꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯑꯝꯃꯨ꯫
Leishabi offer tawraga karigi aibo duk thajadabano soidana nakhoigi nanakta halakhini asi hairamlaga Leishabi do hatu thokre somda su ngasidi phangdaba yade matagum ayoba thakta amulai du Leishabi bu thiba haurakle laibak anamba mahaki mitrangna mang takhanba haurai ngasidi nam kayam nari leiba mino haibada yengthokpa taredana asi haiduna amulai du makhyat sagaiba makhai noi mayam pumnamak adu Leishabi na uchek ama olaga atiya mathakta koi pai duna irang adugi fibam yengsile anamba leibak makhai mang takhalliba adu ubada nungaitana aigi maramna na khoisu awaba tareko nangna aibu thinaba hotnabada lanjadraba miyoi kayasu sokhanbagi damakta nahakpudi lemna thar aibu marokna nanaba sem saduna leyo thajadi Leishabi na piramba khudop adu mikup khuding yenglaga mabukning leitana leiba ngamdre hairamliba wafam aduda mahak wakhal adu ichingda singnaba poktre boichana yarida bo Hanubi khudop to taton kaudringai de tumkhibana halani kedorage hai boicha matang chade ko taton gi damakta kaisu wagano mahak kaisu tawrui ngasi phawbada mahakna migi mateng tawrakpa lanthengnarakpa matamda langam firal paiduna halakhiba ngaktani adugi sharukne harauna leyo phana hai taraga su thajadi mabukning adu irum lummo haiba yaramde haifam tofam khangdaba ama masada toina faure numidangi matam su yausilaklabada halaklabra haiduna thong aduda hanjin mi paini yengsarai tanja adu maktada thong adu mapalomdagi kokok thilai thaja harauna chenthораklaga thong adu hangtoke tawi adubu boichana pakhatna abo ngaikho thong adu hangtokhinu tato noirabadi thongse kaisu thilaoi ai jingni laklibase mahak mande thaja ngakna boichada karino haibagum yengthorai adubu haibaga tawbuga thong adu akanba sapu amaga loinana phakairaduna amulai adu changsilakle usitaba minok ama noklaga yumdugi akoibado haifet yenglaga yamna nungaiba mafam amada leiramliba janine ase haiduna thajada yenglakpa matamda mamit adu tagup kuplaga makhut ka du thillaga usittana e nangbu thaja natro aigi arem khak oi hobado adubu nangi saktam asidi sathina kanai he yengu aigi saktam se nangondagi huran ba saktam aduna kayada ningthi jahalibano akoibado amuba maikhutana thankre boicha pakhatna nangjam silakana mafam ase nakhoigumna changba yabagi ayaba pide taton laklaga nahaki thawaido soidana mangani mafam asidagi yamna thunu chalhawro amulai fatlauna changsilaklaga boichabu mangak sampaidun thangkatlaga petawa nangna su engonda kari natik leiduna nganglibano thaja chensilaklaga amulagi makhut adu kanna satoknaba honai thado hingchabi phatabi angangda adumna tawkono nangi kari kanabano amulai sauna magi makhut nama adudagi amuba maikhu adu thajagi mamaida kamsille asumna tawbadagi di thajadu sapu kanna leimaida haithakre boichabu su leimai aduda makok namsilaga kadai nakhoigi maringjel yamna leiba nupado yamna thuna kokthoro boicha chaina du khanglaga yamna wana aibo hatke hairabu so halo adubu aina hingliba makhai tatonbudi namangda khuk uhaloi amulai maya adu krak silaga boichabu hena kana namsilaga iya angang nangna aibu usitaba sai adu oiba taragadi nathwai adu mangba taredana asi haidana michang sizinage tawrakpaduda thajana khonjel hauna nate adumna tawbigano angang adugi maral karino mahak mafam asida leitaba asengbani amulai saurangna oi nakhoi khara chango yum masigi kachin koya changduna thi mahak leibre yeng manai sing aduna hongnaruba tawdana Leishabi bu thirami adubu leitrabada leimasija mahak mafam asida leitaba male amulai khudum chetna taraga asukkuiraba matam ase ngasita magi mayum khanglaba asida mahak amuk leiramdraba phai magi ni haiba pumba aina loina mang takhangani asi haiduna mitrangi yumado amulaina mitrang sizinaraga thugaiba hokhirami matawduda boicha nungaitana tapna solai taton
Thaja changsilaklega boichabu thanglaga yum adudagi thorakladuna ahangba mafam amada ningthijana hifallaga asokpa mafam adubu nanbiraga boicha wana abo phana oiduna su tatonbu mafam asida kobigana mahakna mafam asida lakpa thoklabadi khudongthiba soidana nangani magi thawai takhai oiriba yum asisu thugaiba haukrabani tatonda masa yamna sontharamani aina matik chadaba magi manai oirubani khanba ngamloidawre asi haiduna hikna kapcharai thaja nungaitana abok leirisidi karigi warino yum adugi ayamba saruk mangtak halamlaba matungda amulaido thaja khoibo amuk thirakle leisembagi leifam tao tatongi leifam takba suongamai amulai sauna nakhoi taklaroi thaja amadi boicha ta oi haibagumna magakno thaduna laikre amulai sauna changsilaklaga adu oirabadi nakhoi ani sidriba phawba nathwai adu aina otpa daridana asi hairaga makhutna amana thajagi makokta pai aduga makhutna amaduna boichagi makok adu pairaga mitrang sizinaduna thawai sing adu mai chakpagi chaina khanghallammi thaja amadi boicha khangba ngamdraduna khonjal thokna lawi chaina aduna mapi sutaba makai khangle adu phawna yona otlaba adu phawbada khangduna leiba aduda amulegi manai sing aduna nungaitana solai mapudi phasana ningbajani somda laisembado amulaina mangtak halamliba leibaki miyoi sing adu kannanaba kanna laikatnari talak aduda khanghodana mahaki mathabakta anaba makhang paw phawraklami khangba ngamdraduna mathabak aduda kanna chetna paisilaga sor phoina holai aduga nungaitana solai thaja boicha aibu koraktriba karigino asumna mikup khara chaina khangnamlaba matungda laisemba leibak aduda magi mitrangna koro koisinduna sokpa ngamloidaba matauda thanamlaga uchek oladuna thawai tangkhai adugi manaktamna pairaklammi somdana khangbagi pangal yawraktraba thaja amadi boicha do masadu padrak tari amulaina pendana kayada maringjal khariba miyoi na thwai singadu kanbigi leisembagi leifam tao haibani boicha taniklaba khonjelda yamna wana tatonbu punsina leiriba makhai magi leifam suktak taoi amulai sauna thawai loge matagum khonjel hauna lauraga asuk usitaba asi haiduna ayauba thakta sauraga amulaina khudak aduda maibul thokhallaga ani adubu kapselaklammi adubu khanghaude kanagumba amalaklaga lapna mafam amada huntokhiba kanano haiduna ngakna yengningai leisemba oirambaduda amulai harauna nokre o yaudi yaurakledana kumhai nungairani ngasidi nahaki punsi loirabani leisembadi boicha amadi thajagi sontharaba hakchang sing adu kolaga nungaitana thaja boicha nakhoi anina asukwana khangduna leiramdiba karigino khudongthiba thoklabadi aibu koro haiba natra boicha wana taton nang jatkro leisemba pira thangna makhut adu chetna paisilaga aisibu yamna pangdaba amagumna maithiga dawba amagumna uriba karigino boicha nangi tatonbu thajariba karigino boicha pirang lakta noklaga tatonbu tubum nama phawbu sukhanindi bumnu maktagi athoibani tatondi leisemba pendabana wa makha taba ngamdre boicha magi furikhaw adudagi mitrangi chai macha ama lawthoraklaga leisemba da piraklame mai pakpu uyu ko taton leisemba mangaktu nomlaga ningthijana potharam leisemba wakhal mangduna tariba thajabu konkhat piraga maraibak aduda nungsina chupiraga thaja nangshu anam othokna kankredako aibu halakpa ngairamuko asi haiduna leisembado mamit khana amulaida yenglaga hawgalai amulaina thausadana nama napagi na tung inkigedi haidadana karamba sarakta nangna nathoklaga hinglamlibano haibado ai khanglude leisemba khonjel haurapna miyoibabu kayam thugaiba pambano haibado khangde adubu ngasidi nangi aroiba numitni khangjau amulai wanthaba makhai noklaga adudi pangal changyeng na bataredana nama na pabusu aina hatpani nangdi kari sunate khangaba leisemba khudak du da mamit ushilaga magi mitrangi thangsang adu mangala magaloina na puthore aduga mamit aduna khana amulai de yenglaga
फिरेप चुमना लेप्तुना लेख्रे अमुलै उसितना नोक्लगा मागी मिचंगी थांगसांग अमुबदो मिना कोपदा पुथोरक्तुना लेख्रे अनिदु ngahak mamit khana yengnaramlaga khanghaude nong khakpagumna areiba makhai puthoktuna mayoknakhre अनिदुगी अयोब थाकता लंबा पारिबदु उरगा अमुलैगी मनाइसिंग अदो ममित चोंथोप मखै येंगनै अमना हेंदे अमना तादे अनिदु थमोइदा मै हौब मखै येक्नदुना चाइनारमी अदुबु लैसेंबगी थवाई तंखाई ओइरिबा युम अदुगी सरुक अयाम्बा काइथरक्लबदा लैसेंबगी हक्चांग अदु सोंथरक्ले अमुलैना लाक्चब सुम हेलक्लमी असोकपतना लैसेंबदु थलक्ले महाग मागी नुंशिरबा मरैबाग अमदी खोंबुरोइसिंग कनबंगमलरोइद्रा हाइदुना वाखल वाबा हौरक्ले मथमोइदा लैखिद्रबा ममा मपाबुसु पेंदना सोनबा हौरई लैसेंबा सोरहनबा वारक्लदुना लैमाइदा खुरुकुंदना फमथख्रे थांसांग अदुना सौरगा मथबाक्तु पाइरगा यामना वाना लैरमी मतवदुदा अमुलै उसितना नोक्लगा अंगांग नंगमलोइदबदा अइगी मायोक्ता लेपगा सुसाई अइबु कीदुना नहा मखै लोटपा नत्रो महैदि हैतना हैबा सादना नहान मखै अइना नफमदा इरेंजना थोक्लओ हाइबा अदुदा यारमलबनी ngasi asumna awaba nanglibase nangnamloidabani ase haiduna laisemba gi manakta sum jangsilaklami laisemba wana yengkhalaklaga aini hingliba makai aigi ireipak aigi miyoi singbu ngak senba aigi ithangmi kaidongnungda su phattabana hakina khutchalaloi amulai ningkhang phamtharaklaga usitana noklaga aduk solaba napanga su yaudraba nangna thongna leiba wa khakta aibu maichiba piba ngamgani haibadi khaluganu aingodadi wahayna yaroi mahayna utkadabani laisemba I orakle adubu masu usitana noklaga amulaida mitkhana yenglaklaga kayam koina migi saktam huralaga hingki ka haibanu mapal thongi saktam aduna phajaraga nangi nungaijaba penjaba karino amulai magi thangsang ado manghankhraga thausadana aidi sak phajaba pami aduga aidi siba sunairu punsi sina lairiba makai sak adom phajahan khigani aduga punsi asina lairiba makai hanubasu naihalloi tagat adumak thiktuna lehengani laisemba noklaga phajaba haibasidi mayamgini miyoi amana tasengnabu thamoi singna nungsirabadi mahakto phana masak thiba oisanu magi mamittadi mamu phajaba nupi natraga nupa leite asumna khanaga dawribani aduga fana masak phajaraba nupi soisanu nupa soisanu manabu hainadrabadi pamdrabadi phajakraba masak ado hu taret mukhaga dawribani ngasigi sangsara sida nangna tawriba phattaba thabak kaya aduna maram oiraga nasak phana phajanaba hotnarabasu nangbu tukutchana hainadana nasak ado thihallabani nangna phajanaba lising chamara hotnarabasu kana amattana nangbu nungshi pami amadi phajai haina mathamoida sonaramgadrani amulai sauna laisembada magi mitrang ado kapsilaga nangumana adumaina haiba yabra ha aigi ningthijaraba hakchang aigi chinglemraba saktam mayamgini aigi se sakthiba yaroi laisemba usitana noklaga adubu nangi phajabada aikhoigi ifamdadi aremani kanamtana nangbu phajai haina sonaroi naram chat aduna amulai angawi amagumna mamaya aduda kanna paisilaga solai ai sakthi ba yaroi ai sak phajadaba yadabani ai sakthi diye asi haidana amulai sauna magi mitrangi thangsang adu thokhallaga wana lairiba laisembagi mangak sammapa aduda thamlaklaga ngasidi namana pagi manakta nangsu nungaina chalo aigi thabakta ayetpa apanba pibana hakti kuina mafam asida leiba yaroi ai ining tamba pami somdana thajadu wakhal khara lakladuna mamit adu pangthoragli akoibaduda haifet leiduna yenglakpa matamda oiramliba saktam adu hiblambadagi fuklauna hogalaklaga thajadu laisembagi manaktamna chensilakle thajana khonjel hauna mahakpu hatpigano asi haiduna laisembagi mang thaduna thajadu khuru kuntharaga ningamdana amuleida yenglai laisembana kainu thaja nang hado chalo aigidamag asumna tawganu ai pamdi thaja laisembagi asokpa choktaraba saktam adu yengbadada mapidu leptana sintharagle amurena sauna thangsang adu chetna pairaga aigi lambida ayetpa pigano he hanubi
Nang hando, yam to na hando. Leisem bana. Thaja, hando chalo. Aigi da mag nang na dum na tawgono. Ay pamde. Mafam bastegi lap na layo. Nang shokani. Thaja kaplaga leisem babu chena konsilaga. Asuk yam na sontara basibu. Ay khoigi khalaga sokani hando hairi bani ne. Ay sira basu nangi na nakta sigani. Nang yaudra badi sangsar serem bani. Amulay ika ba sum henjalakle thaja ki mangak samadu da thangsang aduna thamlaga. Nakoy ni mag aigi khuda lan batare adudi. Asumna thauna phana amurayna leptuna laikhrabada leisembado pakhatna thajabu inthokna ba hotne. Adubu thajana chetna konsinduna kaptuna laikhibana mahak pangal yaudre. Thaja hanto haibane. Ay hanto ba ngamut. Ay soidana nangidamag mapok langon khuding da pulakani. Karige du gamna wari bano. Thaja kaplaga chetna konsilaklaga. Nang leitaba mapok sida. Ay khanging ba ngamoi. Ay suna tong ilakani. Amulay na aroiba oina khonjel hauna. Ay gi aroiba wahayni. Na thoya du hingning labadi hanto o hanubi. Leisem bana pakhatna. Mahu sokpigano. Matawaduda amulay hingkabana loire. Leisembana mangondagi lapnanaba haiduna thembayaba themle adubo thajana sida tatpa makai mabu konsinduna higik launa kaptuna laikhrabada upai leitraduna leisembado boicharom da haifet yenglaklaga pira thangna boicha amuk punna mapok amada thengnasiko aigi yumsibu cheksina sinabirauko asumna solamlaga leisembado amulaida ningamdana yenglaklaga pirang thangba midieng aduna nokfet tauna Nanggi apamba tawro. Asi hairam naga thajabu chetna konsilai. Amulay thangsang adu atya pakna wangna haikalaklaga ani dubu minum silai tana hatlagi matagum haitharai. Matawadu da laisem badu thajabu hena chetna konsilaklaga mamit adu kanna ushinduna laikre. Adubu makhoi tamna haitharakliba thangsang adu laimai da takhibagi khonjel tarakpa adu da laisem bangakna mamit adu fatlangna yengthorai. Adubu angakpani. Asaw tana masaruk oiraklaba thamoi pande hairiba amulaidu Kurukuda kuntaduna thamoi sokna hik chinglaga kaptuna lairami. Matawaduda thaja amadi laisembadu ngakna amulaida yinglai. Karigi damakta fattabi hingchabi mahakna aduk pentana kaplibano haibadi khangdana munna yengduna lai. Amulaigi manai sing aduso makhoigi laima sizagi amuk phawbo ukhidaba matawaduda ngakna chinsilaklami. Manai amana laima siza kari tawrabage. Amulay kaplaga pendana. Nakoy kana amata ay ginagta jang sila kano. Asi haiduna pendana mahaki hakjang adubu masing tingamdana soganjarai. Laisembang ngakna. Karino nang natawri badam. Ay buhat kanila panatra. Haujik na karigi pangdaba magum nahak na sana tumda sokhanjari bano. Amulay wadi ngangde hik jinglaga. Laisemba amadi thaja da ningamdana yengdai. Thaja phatte hairiba amulay gi manakta akiba laita jang silaklami. Matawaduda Kananaso, Jangano haiduna tingludre, Tapna jang silaklaga, Gablibi amulay mo mathanung da thamlaga, son thangnana. Thamoy pandi khalu. Adubu nangi sukarigumba awaba ningamdaba wari laybana. Asuk thamoy sokna kaplibani. Aikhoy bo hatkani hairamlaga, nahaki kari pendaba laybana asumna tawribano. Ay, nakhoy anibu aigi pap jeliba ikut asina, hatpagi thawna laytre. Ay sibu thamoy pandaba manbrani. Minungsi khangdaba manbrani. Aigisu taibang kanana punariba awaba pulumado leiramloidaba manbrani. Asi haiduna hikna kapcharai. Thaja amulagi managana duda tapna thabiraga. Nangi awabada liyo. Nangi wari tananaba aina chingjawgumna lepliba sidi. Karigi asukamna sontharaga kaplibano. Amulagi haukiba punsigi tangka khara wari oina liraklami. Chahi tara hena nungsinaraklaba laima siza amadi chawba ngasidi nungsipanthung yauraduna luhomlami. Adubu ikuidana laipak sinba thungna laina laichat amada laima sizado anabaduna maram oiduna. Adukta thotna lairamba ningthizaramba saklonado khangan hanu sankiduna aduki matik thizilaklami. Masasu chahiga chanadana sonjilaklai. Waraba matam aduda mapuroiba ama oina chawbana magi nupigi seba tawbiba yengsinbibagi mahutta atopa masak ningthizabi nupi kayaga loinaduna nungaina yumda hanjingani khangdaba makai ngauduna leithoklami.
ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥ ꯑꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯩ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯊꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅ "ꯍꯩ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯤ! ꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥ? ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ." ꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯒ "ꯍꯩ, ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯪꯉꯕ?" ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯒ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ?" ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯔꯒ "ꯍꯩꯃ ꯍꯩꯃ, ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ "ꯍꯣ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ?" ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯀꯞꯂꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯌꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ." ꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ "ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ?" ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯎꯕꯗ ꯑꯣꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ "ꯗꯥꯎ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ." ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ." ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇꯣꯛꯂꯒ "ꯀꯔꯤ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯁꯛ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯅ ꯐꯩ, ꯈꯪꯉꯕ? ꯑꯩ ꯅꯪ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ "ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯒ "ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯤ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯕ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯖꯗꯨ ꯄꯝꯈꯠꯆꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ "ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ.
Mathang mapok haibaduma leiramlabadi laibak phaba kanagi macha oiduna nahak amuk khongdarakho asi haiduna thawai yaudraba macha adu koladuna asum tapna lakpani adubu yu thakpham adudagi chawba uktabi nupi amaga thoraklibadu ubada sawbana mai hokre mana changsinba hawdringaida amuk hanna nupi duga ka aduda changminakhibadu uraklami leimasija tarangambada ka adugi manaktamna changsilaklaga angang adu mafam chana thanamlaga mafam aduda leiramba thang macha adu lokhatlaga sor amuktang sangna hontoklaga thawna amaga loinana changsilai ka adugi thong hanglamba adu tapna changsilakpa aduda oiramliba phibam aduda mamit adu ishinduna khangle chawba sauna oi nangdi sida kadoba laino aina mapan tholakano haiba natro thamo aigi chado akhoi nigi chado aina kanba ngamhojai waduda ka aduda leiramba nupi aduna ngakna kaino da chawba nangbu nupi thidri pakhangni haibadaine kaidenoda thidri ase angawbini thamo kaino nang haido ay angawbi nati ichado layenglaga phabramte yengusi akhoi nigi ichado mama haina kawba khumlaktre chawba mataw aduda sauna yenglai leimasijagi phibam aduda nupi aduna so chawbana angawbini haibaduda thajaraduna nangdi angawbi sina yumda yoga thami boire akhoi nigi machani kana sule jatrabaduda aina seba tawraga leibani thamo aina haijabasi tabiraroitra chawba handakti saurakle leimasijagi manaktamna changsilaklaga lumangi samadu chetna pairaga phaglang aduda kanna namsilaga nang aina haisana nadu dadro aigi punsi lambida nang kayam yeningi ha nachadu sina phanglibada iraibak ase thambal satlabani nang dawna nasak thiraroidabani ngasidagidi dayumda hankinaba tawna leimasija nokningdana noklaga nupi oibigi phasaba mangdana leiring mikup ama phawba manghandana senabiba aduga magi awaba taraklaba thijalaklaba matamdana khangsinadaba amagumna leiba ngamba nangdi aibu nushiba oiramdri aigi mapal thongi phajaba saktam asida ngawduna kalakpa oiram haujikti aigi phajaba saktamada mangkhrabanina nang aibu hanna phawba yengningdre natra chawbusu usittana aina uliba thawong asina sakhini leimasija amuktang mamit usilaga sor sangna hontoklaga matungda lotliba thang aduna chawbugi thamoi mapa adu chana thinjile chawbu mayadagi I chabuna mo othoraklaga yamna wana kaino nangna tawrisi mataw aduda nupidu pakhana chawbubu mateng pangbirambagi mahutta aphinga phai oina mi hale haiduna lawramlaga kanna chenkhre leimasija thamoi pena noklaga chawbugi mamaiduda khupakna hanjin tharaga thamoi pandaba nangdi na thamoi yawbagi kari hakno aina mapok khudingda nangi thamoi di adumak hatokadi asi hairamlaga leimasijado mafam adudagi thorakli chawbusu yamna wana chatkhribi aduda ngahak yenglamlaga khudak aduda thawai thakirami thawai yawdraba machadu puraduna leimasijado hatu umang adomna chensilakli mayamso mihat pini haiduna tanaraklibani amamam marak aduda sum chelakpana uhawdaduna tushille adubu laibak thibadi atumba posak amada yungsinkhiduna mabuk adu phauring lengkhre ngaihak awa chaina khanglamlaga mangda taduna leiriba macha aduda ikheng tairaba makhut aduna thenglaklaga lamgadabagi tawjai adubu mikup adu maktada mamittagi mapi sintharaduna leimasijagi aroiba oikhre umang adu phattaba thawai kayana koina paiduna leiba mafam oibana ngasaidagi paiduna leiramba amuba machugi thawai adu kanagi hakchangda changsige haiduna ngaiduna leirambani adubu mangda taduna leiramba leimasijagi hakchang adu ubada harauna paisilaklami mapung phana phatraba amaibigi thawai aduna leimasijagi hakchangda hek changsinkhibaga siruraba leimasijado phuklauna hawgalagle asokpasing adu michang tawraga loina fahalaba matungda thawai yawdraba macha adugi manaktamna changsilakle pamkhalaga michang tawduna machet thugairaba matungda mahaki khongmilanmi semkhirami numit asidagi phatrabi amaibi adugi thawai changkhibana leimasijadi mahaki haukiba punsi wari pumnamak kawkhrabani mahaki wakhalda ningsingba haibabu leimasija haiba mingau asiga mahaki masak phajadaba yade haiba wakhal asiga mikup khuding khanduna leikhibani wari liba loirakpada hik launa kaplaga
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯪꯕु चांग मचेत अमा फावबा तादना नुंसिबिबा मतौ उरगा अैगी थमोइसे खंगहौदना मिनुंसी हाइबदो फावरखिबनी नखोय अनिगी नुंसिनबा अमना अमगी खनबिबा मतौ अदुना अैगी मांगलुरबा निंसिंबगी शक्ति अदो लाक्लदुना ngasidi pumnamak ningsinghanbire मफम अदुदा लैरिबा वारी तारिबा खुदिंगमा कप्तबा ngamdre फत्तबनी थमोय पांदबनी हाइदुना खलिबा महाकी नुंगदसु असुक वाबा वारी लेब्रा खलुबदा नुंगाइतना कपचरमी अैगिसु मतम अदुदा महाकना नुंसिबा मतिक चाना उत्पिरमलेबदी असुमना खक ओइरमलोइदबनी थाजा कपलगा लैमसिजबा नुंसिना मकोक अदुदा नानबिरगा असुक वाबा पोलमसे नाहकना करमना पुरमबनो खलुबदा अैसु नुपी अमा ओइना थमोयसे चैना फावी नंगी नरा लेती पुमनमक मीगी थमोय पांदबा मखोयगी लमचतननी लैमसिजा थाजगी मतुंगदगी थोरकलगा नोकमी अैना असुक साथीना नखोयदा सुखलबा असिमक्तदा करीगी फत्तबी अैगिदमक कपलिबनो से नपी पामै ngasidi ai isana isa kananu khangjaraklabada ai pendabana loi adubu manghankraba sing adubu amuk halau haibadi yararoi numit aduda aigi ichado hingna poklamlabadi fattaba thabak tawramna aigi yomda isana chatlage haiduna thorakhibani aduga asiba aigi icha adugi damakta minungsi khajiktang pokpiramduna mahakna aigi awababu khajiktang oirabasu ubiramlabadi माबो हाटपगी थौनासु लैरमलोइदबनी मतौदु लैसेम मुन्ना येंगदुना लै थाजना लैमसिजगी ममाय अदुदा नालगा नंगसे नराइबक याम थीदको ममांगदना फत्तबा कयादुना ओटपगी चे हौजिकना नंगना मांगहलुबा अदुगी चैना लैमसिजा नोफे तौरगा थाजगी मखुद अदु चेना पाइसिलकलगा हौजिकती ऐ इसाना इसागी दंदीदो हराउना लौजरगी ऐ इरालिया जरबनी अैबुना खुदमकना हालो थाजा मतम अदुदा अैना मुंदुना लौकिबा लैसाबिगी फजबा सक्तमसिंग अदो हंजिलकदौरिबनी अैबु हालो थाजा थाजा ngamloi हाइबगुमना मगक अदो हायरगा लै असुमना ngamoi हाइदुना तौनरगा लैरिङै खंगहौदना लैसेम्बना अमुलेगी मगक समदुदा मित्रंगी चै मचा अदुना सापुकना थिंजिनखिरमी अदुगा नुंगाइतना सतोई अैबु वरोगनो अमुलै चैना अदु मसापुमा मै चाक्तुना उदओनबा हौरगली अदुबु महाग चैना खंखिद्रे मोमो नोकलगा लैसेम्बदा येंगलगा वरौनबा थमोय अैगी हक्चांगदा पांदे अैदी निंगमदबा कयागी मैचाक पुबा ngamba अखनबा थमोय पानगदबनी थाजा अमुलैबु मतंबाग अदुदा मकोक अदु निंगथीजना थमलगा हिक लाउना कपचरे अमुलैगी मनाइसिंग अदुसु मपीताना कपलमी मखोय मयामबु लुचिंग बिरंबा लैमसिजना थवाई थाबा हौरकलबदा मखोयसु सिबा ngaina मोमो नोक्तुना मरालिया जदुना लैरमी लैमसिजा मखुद अदु थक थक निकपा मखै थाजगी ममाइदा नुंसिना नानबिरकलगा अैना पुनसिदा इपुरोइबगी सेवा मतिक चाना तौबा ngamखिद्रबसु नंगदि हराउना सेवा तौबा ngamba ओयुको असे हाइरमलगा अमुलेगी हक्चांग अदु मपुंग फाना अहांगबा मालंगदा उत्कुमना पाइदुना ममी सामख्रबदा थाजा तौफम खंगदना कोइलै लैदुना येंगलगा कपचरई मिकुप अदु मक्तदा मनाइसिंग अदुसु तांगोय ओंदुना मालंगपालदा ताउख्रे अदुगा थाजगी हनुबी ओलंबा सक्तम अदुसु हानगी निंगथिरबा सक्तमदा ओंथोरकले खुइरंबा मसम पुमनमक अदुसु तगत तगत तेकपी हानगी सबांदा ओलकले अदुबु महाक नाचुंखिद्रे नुपी अमा ओइरुबना अमुलैना पुरमगदबा चैना अदु महाकी थमोयदा युख्रे अमुलैबु कौरा कौरदुना कपचबा मतौ अदुदा लैसेम्बा मनाक नकना चंगसिलगा थाजबु मथानुंगदा कोनसिंदुना थमलगा कपलनु कैदोबगे नसादो वारनी फत्तबा महाक्ति अैखोयगी ताइबा मियोइबा मसामकना सेम्बा ओइरमले मियोइबना तौखिबा फत्तबा सिंग अदुदि निंगसिंगदना दसा तारबा कयाना खांबा ngamददुना ओंखलगा लमन खुमलकपा मतमदा मखोयबु थमोय पांदबनी मिनुंगसी खंगदबनी फत्तबिनी हाइबिरि मसिबु याब्रो ताथोन फत्रिबसे मखोयरो नत्रगा लमन खुमलिबा महाक्तुरा लैसेम्बा थाजगी मतौ अदुदा खुमलबसु ngamde तपना मनगन अदुदा पोप पोप थाबिरगा नुपी ओइबी ओइरुबना मागी वारीदा तसेंगना नाहक थमोय सोकले हाइबा खंगी
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯕꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯕꯨꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯆꯠꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦꯅꯦ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦ ꯅꯌꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯆꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯜꯂꯤ ꯉꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯥ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯟꯇꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯑꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯅꯤꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯊꯥꯖ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯌꯦꯞꯁꯟꯕꯤꯔꯒ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯕ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯒ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯔꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯕꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ